Ainé rokomé takam réngamém ngo Ingnai Kalai émnam sé channel sokké ako lékoda rokom adé sé nolukké lékong kumpasudung. Takamé supak sé corona virus sok légangé posodung, amut surondung, gílen gíalíma pídung, arorupé posopénamé réngamé. So médung, vaccine lenmada, protixedhok lenmada, vaccine lenmada émna appíngéi posodung kapílamang. Aro doying, kintu ngo nolum 100% lubidung vaccine lenkabong. Édé vaccine dé sémpin vaccine ko, kintu nom manggapai. কোনোবা এজন মহৎ লোকে কৈছিলে, আপুনি নিজৰ কাৰণে আপুনি নিজেই চিকিৎসক। Nok légapé angurupé doctor ém lagimang, nok légapé nok aípak doctor émna কোনোবা মহৎ লোকে কৈছিলে। এইকাৰণে édé agom dém manggammílo, édé bí vaccine corona virus lokképé. এই গতিকে vaccine dok amin dé sémpé, no okolopésin gígoyok, ammém sin gíamoyok, ammém géjaiyok, ammém handshake yok, narépé dulang, mask ém gélang, édé bí হৈছে vaccine. Corona ভাইৰাছৰ আৰু বেলেগকে ভেকচিন ওলোৱা নাই। প্ৰথমতে এয়াই vaccine. Corona virus জন্ম নোহোৱাৰ আগতেই ভেকচিন ওলালে, মই 100% গেৰাণ্টি দিব পাৰোঁ। সেয়া হৈছে আপুনি পৰিষ্কাৰ পৰিচ্ছন্নতা হৈ থাকক আৰু লোকক স্পৰ্শ নকৰিব। Amiké kéralopé gíayok, ammém dojon tijon suyok, aru ammém géjaiyok. Édé bí হৈছে vaccine. সেই গতিকে sémbím takamé manggaplangka, angurupé ngolu vaccine lagimang. Jodi édémpé dupé mílo kapíng corona dé nombím ménna gíayen, odong ngombím gula. এই গতিকে takamé arupé sémpé sé supak rase যে corona ভাইৰাছৰ পৰা সাৱধান, ভাল পাই লাভ নাই। Sékosin gíayoka émna attuné sémpé takamé ai érang éralo sémpé alam lage, ai érangé sin ami kolopé gílenpé lagimang, ammém sin gíamopé lagimang, odo aiyé. Aro kapésin corona virus amai. Sa.